telah bangkit. Benar Dia telah bangkit. Христос анести. Возлюбленные Господи, дорогие мои отцы, сослужители, братья, дорогие братья и сестры. Yang terkasih dalam Allah, romo-romo sepelayanan saya, saudara-saudari terkasih. В эти святые пасхальные радостные дни Pada hari-hari Paskah yang cerah dan penuh sukacita ini, хотел со всеми вами от сердца искренне похристосоваться. saya ingin dari lubuk hati saya yang terdalam dengan segenap hati saya mengucapkan salam Kristus kepada Anda semua И разделить с вами нашу общую христианскую радость воскресшего Господа. dan membagikan sukacita bersama kita mengenai Tuhan yang sudah bangkit. И в первую очередь спешу передать вам благословение и поздравления Dan pertama-tama saya dengan segera menyampaikan kepada Anda berkat dan ucapan selamat от нашего дорогого экзарха митрополита Сергия Сингапурского и Юго-Восточно-Азиатского. dari eksar kita yang terkasih, Metropolitan Sergi dari Singapura dan Asia Tenggara. Владыка Сергий всегда помнит, молится и заботится о нас. Walaika Sergi selalu mengingat, berdoa, mengkhawatirkan dan memikirkan Anda. И в этот день шлет свое святительское благословение и поздравление с престольным праздником. Dan hari ini menyampaikan berkatnya sebagai seorang wali gereja kepada Anda semua. Selamat Hari Santo Pelindung Paroki. Мы сегодня с вами слышали в евангельском чтении от Иоанна Hari ini kita semua mendengarkan bacaan Injil dari Yohanes, Евангелие воскресное, Injil hari Minggu, которое как раз и повествует о том, yang mengatakan mengenai когда Христос воскрес, Он своим ученикам являлся в разных местах. ketika Kristus telah bangkit, Dia menampakkan dirinya kepada para muridnya di berbagai tempat. Это было в Галилее, это было на пути в Эмаус, это было во время их трапезы. Itu di Galilea, itu pada saat mereka pergi dalam perjalanan ke Emmaus, pada saat mereka berada di meja makan bersama. Господь наш Иисус Христос являлся им для свидетельствования о своем воскресении. Tuhan Yesus Kristus menampakkan dirinya kepada mereka untuk membuktikan, untuk menunjukkan mengenai kebangkitannya yang sejati. Он обращался к ним со словами: «Радуйтесь, не бойтесь, мир вам». Dia mengacu kepada semua orang dengan kata-kата bersukacitalah, janganlah takut, damai bagimu. И все ученики, апостолы, кроме Фомы, об этом уже твердо знали, видели и веровали. Dan semua murid dan semua rasul kecuali Thomas sudah melihat itu, sudah percaya dan dengan teguh yakin mengenai hal itu. Апостол Фома отсутствовал во время явления Христа. Nah, Rasul Thomas ini tidak hadir pada saat penampakan Kristus. Он только слышал от своих друзей, что Христос воскрес и является им. Dia hanya mendengar dari teman-temannya bahwa Kristus telah bangkit dan telah menampakkan dirinya pada mereka. На это он им ответил: «Пока я сам не увижу Dan dia menjawab, sementara aku belum melihat и не вложу перста, то есть пальцы мои, в место, где пробит был Христос гвоздями, это руки, ноги. dan sebelum aku menyentuh jari-jarinya dan tangannya, tempat luka-lukanya, bekas paku, yaitu tangan dan kakinya. И пока не вложу руку мою в ребра, там, где был пробит Христос копьем, Dan sementara aku belum memegang sisinya yang sudah ditusuk oleh tombak, я не поверю». aku tidak akan percaya. И вот через 8 дней Христос опять является ученикам во время их встречи. Nah, pada hari ke-8, Kristus menampakkan dirinya sekali lagi pada saat mereka semua berkumpul. Он проходит к ним через закрытые двери. Dia masuk kepada mereka lewat pintu yang tertutup. И подходит к апостолу Фоме и говорит: Dan mendekat kepada Rasul Thomas dan mengatakan, «Сделай то, что ты хочешь. lakukanlah apa yang kau mau. Вложи и увидь». И Фома, когда увидел воскресшего Христа, Sentuhlah, lihatlah. Dan Thomas ketika dia melihat Kristus yang telah bangkit, он воскликнул слова: «Господь мой и Бог мой». dia berteriak dengan kata-kata berikut, Tuhanku dan Allahku.
И Христос, продолжая эту встречу, говорит: блаженные, то есть счастливые те, Dan Tuhan mengatakan dengan lanjut membalas dengan kata-kata berikut, berbahagialah mereka которые не видели Господа, а верят в Него. yang tidak melihat Tuhan tapi percaya kepadanya. Вот как раз для нас, братья и сестры, вот этот пример, он очень важен. Ya, seperti ini saudara-saudari, contoh semacam ini adalah hal yang sangat penting. Мы с вами Господа никогда не видели и не можем Его увидеть с физическим зрением. Kita semua tidak pernah melihat Tuhan dengan mata kepala kita, dan tidak mungkin kita dapat melihat dengan penglihatan kita secara jasmani ini. И веру мы с вами изучаем и практически применяем. Dan kita mempelajari iman dan menerapkan iman tersebut. У нас с вами есть два источника. Это теоретическое изучение в теории. Kita punya dua sumber dalam hal ini, yaitu pembelajaran teori, И второе – это в практике, практическое. dan yang kedua adalah secara praktis. Ученики, об этом сказано в Евангелии, обращались к Господу, Para murid pada saat itu ditulis di Injil mengacu kepada Tuhan, чтобы Он приумножил в них веру. meminta supaya Tuhan melipat gandakan iman mereka. Потому что, видя чудеса, это не значит, что иметь крепкую веру. Karena melihat mukjizat itu bukan berarti punya iman. Как Иуда, предатель, он же видел чудеса Христова, которые он совершал. Воскрешал, исцелял. Seperti Yudas pengkhianat, dia akan melihat mukjizat-mukjizat Kristus, bagaimana dia membangkitkan orang, menyembuhkan orang-orang. Но Иуда оставил свою веру и предал своего божественного учителя. Tapi Yudas meninggalkan imannya dan mengkhianati gurunya sendiri. Нам с вами предлагает Господь веру и любовь. Tuhan sekarang menawarkan kepada kita iman dan kasih. Мы с вами верим в воскресшего Спасителя. Kita semua percaya mengenai juru selamat yang telah bangkit. А это значит, мы с вами должны жить по Его заповедям. Dan ini berarti bahwa kita harus hidup menurut perintah-perintahnya. Кто живет по заповедям Господа, в том Господь и пребывает. Siapa yang hidup menurut perintah Tuhan, di dalam orang semacam itu Tuhan akan tinggal. А где Он может пребывать в нас? Dan di mana dia bisa tinggal di dalam kita? Это значит в центре нашего сердца. Itu adalah pusat dari hati kita. А если в сердце в нашем на первом месте стоит Господь и Его заповеди, Dan jika dalam hati kita menempatkan Tuhan dan perintah-perintahnya di tempat nomor satu, вот тогда и мы называемся настоящими православными христианами. barulah kita dapat menyebut diri kita sebagai umat Kristen Ortodoks sejati. Тогда мы отгоняем из своего ума Barulah помыслы, сомнения, подозрения, неверия. Barulah kita dapat mengusir dari pikiran kita segala jenis kecurigaan, kesalahpahaman, kurangnya iman. И нам тогда Господь помогает, Dan lalu Tuhan akan menolong kita. потому что мы Богу больше доверяем, чем себе или другому кому-то. Karena kita lebih mempercayakan Tuhan daripada diri kita sendiri dan kepada orang lain. А если жить в полном доверии к Богу, значит мы идем как к Христу. Dan jika kita hidup dengan keyakinan penuh pada Kristus, berarti kita berjalan kepada Kristus. И нам в этом как раз помогает наша Матерь Церковь. Dan yang membantu kita dalam hal ini adalah Bunda Gereja. Она предлагает нам таинства, которые мы с вами постоянно проходим, принимаем. Gereja menawarkan kepada kita misteri yang senantiasa kita lalui, yang kita Это terima, исповедь, покаяние и святое причастие. yaitu pengakuan dosa, pertobatan, dan perjamuan kudus. Господь говорит нам: «Яды мою плоть и пияй мою кровь, во мне пребывает, и я в нем пребываю». Dan Tuhan mengatakan, makanlah dan minumlah tubuhku dan darahku, dan engkau akan tinggal di dalam aku, dan aku akan tinggal dalam engkau. В русском народе есть такая поговорка: «Фома неверующий». Di bangsa Rusia ada ungkapan semacam ini, Thomas yang tidak percaya. Это означает, когда человек говорит другому, Itu berarti ketika seseorang mengatakan sesuatu kepada orang lain, а тот говорит: «Не, я не верю». dan dia mengatakan tidak, aku tidak percaya. И он говорит ему: «Фома, ты неверующий».
Dan kita mengatakan bahwa orang ini seorang Thomas, dia orang yang tidak percaya. В индонезийском народе есть такое обращение? Adakah ungkapan semacam itu di bangsa Indonesia? Iya. Дай Бог, дорогие мои, чтобы мы с вами были крепкой верой. Ya Tuhan mengendaki saudara-saudari supaya kita memiliki iman yang kokoh. И то, что нам говорит Слово Божие, уставы церкви, правила церковные, догматы и каноны церкви, мы в них твердо верим. Dan jika kita mengatakan mengenai iman kepada Tuhan, itu berarti kita mempercayai ustaz, dogma, doktrin, dan kanon-kanon kudus dalam gereja. Kita semua percaya dan teguhkan itu. Всегда придерживались правила церковного. Senantiasa menyokong atau mematuhi aturan-aturan gereja. Если человек начинает мудрствовать и представлять себе что-то, что он умеет, знает, открывает для себя какую-то богословию личную, Jika seseorang ini mulai merasa dirinya pandai dan mulai menemukan suatu hal baru yang secara teologi dia temukan dengan sendirinya, то он отдаляется от единой соборной апостольской церкви. berarti dia menjauhkan dirinya dia dari gereja yang satu, kudus dan apostolik ini. Поэтому я всем желаю нам Oleh karena itu saya mengharapkan kepada kita semua хранить нашу святую православную веру, menjaga iman kudus ortodoks kita ini, знать ее теоретически и практически. mengetahuinya dalam teori dan dalam praktek juga. Да поможет нам в этом Господь Бог. Kiranya Tuhan menolong kita dalam hal ini. Аминь. Очень приятно и радостно сегодня было послужить с отцом Борисом, Sangat menyenangkan, Satu, sangat penuh ya. sukacita pelayanan bersama Нашим Romo Boris dan diakonom. Romo Yohan Дамианом, dan diakon kita Romo с Damian прекрасным хором. dengan paduan suara yang С luar вами, biasa. дорогие мои братья и сестры. Dengan Anda semua, saudara-saudari terkasih. В эти святые пасхальные дни мы говорим вот эти слова, которые вечно живые. Pada hari-hari Paskah ini kita mengatakan kata-kata yang senantiasa hidup. И они как раз свидетельствуют нашу веру. Христос воскресе, воистину воскресе. Dan kata-kata ini menjadi kesaksian iman kita bahwa Kristus telah bangkit dan benar dia telah bangkit. Будем и дальше в своей жизни всегда радоваться о воскресшем Спасителе. Kita akan senantiasa melanjutkan maju ke depan dalam hidup kita, bersukacita dalam juru selamat kita. Очень известный святой, преподобный Серафим Саровский, Ada seorang santo yang sangat terkenal, Bapak yang amat berhormat Serafim dari Sarov. он всегда встречал любого человека со словами: Dia selalu bertemu dengan orang manapun dengan kata-kata ini. «Что печалишься? Радость моя, Христос воскресе». Kenapa kau bersedih? Sukacitaku, Kristus telah bangkit. Поэтому мы не будем печалиться, мы будем радоваться. Oleh karena itu kita tidak akan bersedih, kita akan И за bersukacita все Бога благодарить. dan bersyukur atas segala hal kepada Allah. Спасибо, Господи, что Отец Борис позволили мне сегодня послужить вместе с вами. Terima kasih Romo Boris bahwa Romo Boris menghendaki memperkenankan saya untuk pelayanan di sini pada hari ini. Вам крепкости сил, Kiranya Anda dianugerahi kekuatan dalam dan бодрости kekuasaan, духа, semangat dalam roh, всесильной помощи Божией в вашем пасторском служении на много и благая вера. pertolongan Allah yang maha kuasa dalam pelayanan Anda sebagai seorang pastor kepada Allah, panjang umur dan umur yang baik. У вас прекрасный текст. Спасибо. Paroki Anda indah sekali. Terima kasih. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос telah bangkit! Benar dia telah bangkit. Христос анести! Hristos anesti. Bisa mengucapkan salam kepada jemaat. Terima kasih. Terima kasih atas kehadiran dari teman-teman semuanya, saudara-saudara yang telah hadir dalam perayaan kita. Kita telah memperingati nama dari gereja kita, yaitu Gereja Santo Thomas. Saya mengucapkan terima kasih atas kehadiran saudara-saudara ikut ambil bagian dalam acara ini. Dan kita juga sangat berbahagia sekali karena hari ini kita kedatangan Archimandrit bermitra Pada Pavel. Terima kasih atas kehadirannya yang bersedia untuk melayani kita semuanya di sini dalam hari yang berbahagia ini.
Jadi kami semuanya mengucapkan terima kasih atas kehadirannya dan terima kasih juga atas disampaikannya berkat-berkat dari Metropolitan Sergi untuk kami semuanya, dan terima kasih.